Chaplain, wɔmiikite ni oba. Bɛ makpa fai ni wɔ vice enyɛ ekɛshɛ eha akɛ shi eya eko ni eba nɛɛ, esa ni wɔtsɛ, wɔtsu naa atsɛ wɔ papa chaplain kɛba koni ekɛ wɔ abaje sɔlemɔ shishi ni wɔna gbɛ ni wɔje wɔ meeting nɛɛ shishi. Eya kɛ be nɔ yaa nɛɛ koni wɔna gbɛ ni wɔbaakplɔ lɛ eha. Ona sane ni biɔ ni eba lɛ akɛ wɔwie agreement yɛ he nɛɛ. Chaplain ni Auntie Linda hu etsɛ bo lolo ta jɛmɛ. Bɔ ni time ji ni akɛtsuɔ ni mɛi komɛi baawo lɔle, Auntie Sarah lɛ hu etsɛ Teresa Bako. Ama Nyami lɛ hu be ni no baa nɛɛ ta jɛ etsi banku. Ona, yoo, bɛ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ wɔbaatsɛ amɛ ni wɔkɛ amɛ ata shi. No hewɔ, aya ni atsɛ chaplain kɛba mɔ, ni tamɔ bɔ ni blɛ kɔ wie, ebasɔle ni wɔje shishi. Nɔ ni manyɛ mawie ji no. Yoo, bɛ miya maba mɔ. Wɔmɛ bo. Kɛ mɛ fo ya. Blɛ kɔ, Auntie Linda kɛ eba, nyɛhaa wɔya jɛmɛ mɔ ni wɔtsɛ lɛ. Oo, ejaakɛ nɛɛ, lɛ esumɔɔ nakai nɛɛ fɛɛ mɔ tsɔ. Lɛ hu nɛɛ jɛ ya tsɛ. Eba. Wɔya mɔ. Ɛ? Sanadu. Sanadu. Chaplain, worship him alone. Maŋbii toibolɔi. Miyɛ biɛ akɛ ekomefeelɔ, treasurer, ni migbɛi ji Linda. Miitao mawie nɔ ko fioo kɛtsɔ wɔtsɛ, ni ji Mister Dickson, wɔ chaplain kome ni etsɔ esɛɛ nɛɛ. Wɔtsɛ nɛɛ ji tsɛ ko ni wɔnaaa lɛ yɛ wɔ ekomefeemɔ nɛɛ mli. Mister Dickson ji papa ko ni ona akɛ be fɛɛ be lɛ, efee krado eha ebii. He ko kwraa bɛ ni wɔbaatsɛ lɛ ni ebaawoso eyitso. Nɔ ko kwraa bɛ ni wɔbaafee ni wɔbaatsɛ lɛ ni ebaawoso eyitso. Ejɛ gbɛjiesumɔ kpele kɛha wɔ yɛ kpee nɛɛ mli. Ejaakɛ enaa wɔ akɛ ebii, moŋ wɔnaa lɛ akɛ wɔtsɛ. Kɛ mikɛɛ mawie nɔ ko fioo yɛ ehe lɛ, be shrawo nɛɛ nɔŋŋ wɔkɛ wɔpapa fɛɛ ta shi yɛ ekomefeemɔ mli. Ni eha wɔnu shishi akɛ shi ehe tseee lɛ. Wɔ ekomefeemɔ mli lɛ, kɛ ohe tseee bo lɛ, wɔyɛ kusum kɛ gbɛnaa ni wɔfeɔ wɔhaa bo. Wɔfã nane wɔtee wɔyakwɛ lɛ, wɔna akɛ eyɔɔ jogbaŋŋ. Misaa miku misɛɛ miba eshia shii etɛ nɔ fɛɛ, mina akɛ mitsɛ eyɔɔ jogbaŋŋ. Bɛ tamɔ shrawo nɛɛ mli nɔŋŋ ni mikɛɛ oo, minuŋtsɛ he etsɛ, matswa lɛ ni mabi eshi ekoŋŋ, ejaakɛ ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, kɛ wɔnaaa wɔhe pɛ, wɔtswaa wɔhe be fɛɛ be ni wɔbiɔ wɔhe shi. Hewɔ nakai suɔmɔ, mikailɔ ya ni mikɛɛ matswa ni mabi mitsɛ shi. Kɛ mitswa, minuuu ehe. Kɛ mitswa shii enyɔ nɔ, minuuu ehe. Shii etɛ nɔ ni mifã nane ni miba jɛi. Ni miba, aha ni minu shishi akɛ shi ebɛ jɛmɛ. Be ni ebɛ, mile akɛ shi etee he ko ni ekwɛ ni eyashara shi fioo. Shi manu mitoi he lɛ, mina akɛ bɔ ni mijwɛŋmɔ kɔɔ mli lɛ, jeee nakai. Wɔpapa, wɔtsɛ, wɔnyɛmi, wɔbi, wɔnɔ fɛɛ nɔ. Mister Dickson kɛɛ ekɛ wɔ ehiii shi dɔŋŋ. Ekɛɛ ekɛ wɔ ehiii shi dɔŋŋ. Mister Dickson, namɔ oyaa? Ekɛɛ atsɛ lɛ. Mister Dickson, namɔ etsɛ bo? Ekɛɛ ebe eshɛ. Ao, nɛkɛ okɛɛ wɔ lo? Nɛkɛ ji bɔ ni oye hegbɔ ni okɛɛ wɔ? Maba, maba, maba. Ni oha ni shrawo nɛɛ nɔŋŋ wɔnine enyɛ shi nɛkɛ. Ejaakɛ ole yiŋtoo ni wɔ fɛɛ wɔto yɛ kpee nɛɛ mli. Ole nibii ni kamɔ wɔhiɛ ni wɔ fɛɛ wɔsusu he ni wɔbaafee. Hewɔ mɛni hewɔ ni esa ni oshi wɔ trukaa nɛkɛ mli? Mister Dickson, wɔ papa kɛ wɔsumɔlɔ, jia wɔ jogbaŋŋ. He fɛɛ he ni oyaa, kaimɔ akɛ ekomefeemɔ ni ji wɔkpee nɛɛ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ, wɔshiŋ bo, wɔŋmɛɔ he, wɔkɛ bo yɛ. Kɛ oyɛ hewalɛ mli jio, obɛ hewalɛ mli jio, akɛ wɔ ekomefeemɔ bii lɛ, nɔ ni sa ni wɔfee wɔha bo lɛ, wɔbaafee. Mister Dickson, yaa wɔ jogbaŋŋ. Wɔji adesai, ni wɔnilee kɛ wɔjwɛŋmɔ shɛɛɛ he ko, ni wɔnyɛɛɛ nɔ ko ni wɔbaafee ni wɔyashi ohe. Yehowa, miiba bo. Leebi nɛɛ ni obatsa wɔkpee nɛɛ mli oha wɔ. Ataa nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee lɛ, ni wɔfee wɔkɛwo onunyam. Yehowa, naa, wɔshitara bo nɛɛ mli tsɔɔ akɛ wɔ papa kɛ wɔnaanyo kɛ wɔnyɛmi sɛitsɛ. Nuŋtsɔ, kɛ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, bɔ ni afee ni wɔbanya enifeemɔ nɛɛ he. Wɔmiikpa bo fai, baafee hiɛnyiɛlɔ oha wɔ, baafee mlidalɔ oha wɔ, baafee sɛɛnɔtalɔ oha wɔ. Yehowa, kɛji aleee nɔ ko miiba biɛ nɛɛ, ni ekɛ yiŋtoo ko ba biɛ nɛɛ kɛbafite nii, Yehowa, kaaha ni efee nane kwraa. Shi mɔ ni ba ni ekɛ miishɛɛ kɛbafee ekome, okɛwo ohiɛ nyam, kɛ ogbɛnaa, wɔkɛ shidaa kɛ yijiemɔ baaha bo ŋwɛi. Enɛ ji nɔ ni wɔbiɔ bo kɛtsɔ wɔbi Yesu Kristo gbɛi mli. Amen. Amen. Agoo, ekomefeemɔ bii. Nɔ ni fioo kɛ ni mawie yɛ wɔ chaplain he ji, wɔje kpee lɛ shishi afii ejwɛ nɛ. Lɛ ebadamɔ ekomefeemɔ kpee lɛ, afii etɛ amli nɛ. Mibanina lɛ yɛ mli. Mibanina lɛ yɛ mli, lɛ ji mɔ ni sɔleɔ ehaa kpee lɛ. Kɛ abaaje kpee lɛ shishi lɛ ebaasɔle. Kɛ agbe naa hu lɛ ebaasɔle. Kɛ wɔmiiya he ko hu ni abaafa hu, wɔtalɔ lɛ mli hu, lɛ esɔleɔ ni wɔshɛɔ. Kɛ Yehowa fee duromɔ wɔshɛ shweshweeshwe hu lɛ nɔŋŋ esɔleɔ. Ekɛ wɔ kɛyi shi. Wɔjɛ he ni wɔyaa, wɔ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ, kɛ ebe shɛ be, nuu abaawo wɔ nuu jio, niyenii abaawo wɔ yei jio, lɛ hu lɛ nɛɛ nɔŋŋ esɔleɔ, ni esɔleɔ yɛ tsui mli. Esɔleɔ akɛ awo lɛ chaplain, esɔleɔ akɛ shi nɔ ko tamɔ agbɛnɛ akɛ sɔleɔ nɔ esɔleɔ, shi esɔleɔ. Ona akɛ chaplain ni awo lɛ, eyɛ he miishɛɛ jogbaŋŋ. Esɔleɔ ni wɔyeɔ nɔ ni wɔbaaye. Kɛ wɔgbe naa hu lɛ, ebala akɛ wɔmiiba hu lɛ, lɛ nɛɛ nɔŋŋ esɔleɔ ni wɔshiɔ. Ni wɔbashɛɔ, ni kɛ wɔshɛ hu lɛ, ekɛ emuu naa kɛ sɔlemɔ eha wɔ, kɛ wɔba. Ni Oshipi yɔɔ nɛɛ ji mɔ ko ni eyɛ miishɛɛ, emli fuuu. Emli fuuu akɛ shi kɛ wɔkpee ekomefeemɔ. No mli hewalɛ yɔɔ, shi fɛɛ mli, akɛni gbɔmɛi adesai ji wɔ hewɔ, mligbalamɔ kɛ tɔtɔmɔ nyɛɔ ebaa yɛ be fɛɛ be, mligbalamɔ nyɛɔ ebaa. Kɛ eba nɛkɛ, lɛ ekomɛi kɛ nane maa shi, kɛ oo, ekomefeemɔ, mɛni nyɛfeɔ, nyɛkɛɛ kpee ekome mli, ekomefeemɔ. Agbɛnɛ nyɛfeee nii yɛ, ni baana akɛ ekomefeemɔ kwraa, nyɛ sɔŋŋ kɛ nyɛmiibe, ekɛ nane maa shi, ekɛ ekwɛ wiemɔ, ekɛ awie, ekɛ aya nɔ. Eyɛ mli aahu kɛ mli be ko eba, shi fɛɛ sɛɛ hu ekɛ nane maa shi. Enɛ ji eje ewui, akɛ naa, be ni nyɛbaafee nyɛfea. Ekɛ nane maa shi ni atsa, ni wɔshwɛɔ ni wɔŋmɛɔ. Kɛ wɔba meeting, ekomɛi kɛ abi lɛ akɛ Oshipi, bo mɛni ji ojwɛŋmɔ? Ekɛɛ oo, nɔ ni ashi mashi wie, mifi sɛɛ. Lɛ daa nɛɛ mifi sɛɛ, eyɛ ŋmlɔ. Ekɛɛ, akɛ oo, bo daa nɛɛ ofi sɛɛ. Ekɛɛ oo, mibɛ nɔ ko ni mawie, be nɔ ni ewie nakai. Ekomɛi hu lɛ kɛkɛ jwɛŋmɔ eba shi nɔ. Ekɛɛ eye obɔ, bɛ wɔya wɔhiɛ nɔ. Kɛ no ji, ewoɔ wɔ ekã, ewoɔ wɔ ekã yɛ gbɛ srɔtoi anɔ, kɛ aya he ko lɛ, nyɛ fɛɛ nyɛhaa wɔya. Kɛ atee hu lɛ, eba, lɛ fɛɛ sɛɛ teɔ shi ni ejoɔ. Ekɛɛ oo, wɔtsa nɔ, ekɛɛ mɔ fɛɛ mɔ miijo. Kɛ aba, be ni mɔ ko kɛɛ eyafee ni aba, ekɛɛ oo, kɛ otee shia kwraa mɛni oyafee? Nyɛhaa wɔhia shi fioo, nyɛmiitsere nɔ ko tsɔ. Bɛ wɔta mli nɔ. Shi afee nyɔɔŋ komɛi amli nɛɛ, no wɔyɛ yara ko ni wɔbaaya. No hewɔ ni mitee. Ni wɔgbe naa ni wɔbaashi po lɛ, nane eta shi yɛ tɛ shi. No hewɔ ni mitsɛ lɛ. Ni mitee masɛi po, ni mibi lɛ akɛ oo, Oshipi, ole akɛ wɔyɛ yara lo? Ni ekɛɛ oo, ayi lɛ minyɛɛɛ kwraa, mibiɛ nɛɛ fɛɛ miwa he. No hewɔ ni wɔbatee, mikɛɛ oo, bɛ kɛ enyɛɛɛ bɛ, wɔya ni wɔba mɔ, ni ekɛɛ yoo, bɛ wɔba. No hewɔ ni wɔbatee. Enɔ be tsɛremɔ, no hewɔ ni wɔle akɛ asumɔ, abɛ ni ekɛɛ enyɛɛɛ, bɛ enyɛɛɛ hu lɛɛlɛŋ. No ekomefeemɔ, wɔba meeting naakpa, ni wɔ fɛɛ wɔlo wɔhe, ni wɔbi eshi, ni wɔsɔle wɔha lɛ, ni wɔshi. Shi afee, enɔ sɛɛ otsi enyɔ amli, agbɛnɛ miikwɛ minaa lɛ ni mibi eshi akɛ oo, etee biɛ ajɛ eyajo efio. No hewɔ fɛɛ wɔhiɛnɔkamɔ ji, ani ebanina wɔ eko, ni ekɛ wɔ baatsa ekomefeemɔ kpee lɛ mli eko. Shi akɛ nɔ ni wɔsumɔɔ, jeee no ji nɔ ni wɔsumɔɔ hewɔ. Nɔ ni lɛ Yehowa sumɔɔ, efee, no hewɔ bɛ nɔ ko ni wɔbaafee. Awerɛho lɛ wɔmiiye, shi fɛɛ mli ni wɔbaafee, wɔmiiye awerɛho wɔha lɛ akɛ, wɔbɔle akɛ ni Oshipi baanyɛ ashi wɔ ŋmlɛtswaa ni wɔteŋ mɔ ko mɔ ko hiɛ bɛ ehe nɔ akɛ hela yɔɔ mɔ ko ni ona akɛ hela nɛɛ lɛ, enɛ lɛ kɛ lɛ baaya, shi enɛ lɛ jeee nɔ ko nakai. Trukaa ewa ekpa lɛ nitsumɔ. Wɔbɛ nɔ ko feemɔ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Wɔmiikwɛ lɛ, lɛ ekpa lɛ, wɔmiikwɛ lɛ nɔ ni yɔɔ sɛɛ fɛɛ. Ni lɛ ekwɛ ni efee fɛɛ. Shi akɛ etsii. Lɛɛlɛŋ etsii. Shi mɛni makɛbaaha lɛ? mita biɛ nɛɛ, mikɛ Nii Oshipi yɔɔ ekomefeemɔ kpee mli. Ni Nii Oshipi lɛ, efata sralɔi ahe. Mi Auntie Regina, Auntie Sarah, kɛ lɛ Nii Oshipi lɛ, wɔji mɛi ni yaa sra mli. Hewɔ kɛ wɔya sra mli, Nii Oshipi fata ahe lɛ, miyagbala Oshipi yɛ shia tɔɔ ni mikɛ lɛ ba. Ebafata wɔhe, wɔyasra mli. Anɔkwale sɛɛ, papa lɛ, ni wɔkɛyɔɔ kpee nɛɛ mli lɛ, ebɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Otsɛɛɛ lɛ he ko he ko ni ebaagbe gbɛ mli dã. Lɛ ji mɔ ni sɔleɔ kɛ obaaje wɔkpee shishi, ni sɔlemɔ ni esɔleɔ lɛ diɛŋtsɛ, ekanyaa wɔ, ni ehaa wɔ hewalɛ ko yɛ wɔkpee lɛ ni wɔyɔɔ mli. Emli jɔ. He fɛɛ ni obaatsɛ lɛ eyaa, ni eji wɔ ŋaawolɔ hu. Kɛ nɔ ko miigbo naa, Oshipi nɛkɛ kɛ nɛkɛ nɔ, oo, emɔ mi amɛ, oo, bo auntie, ojwa lɛ nɛkɛ nɔ. Kɛkɛ eha ekomefeemɔ eba. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee lɛ, Oshipi kɛ wɔ feɔ. Wɔyaa yara jio, wɔmiifee wɔ party jio, wɔshwɛmɔ mli jio, wɔnɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, lɛ ni. Anɔkwale sane ji akɛ, kɛ mijɛ kpee ni miba, shia ni mibakpe lɛ, mana Oshipi ta tɛ nɔ. Ekɛɛ Nii Oshipi oya lo? Ekɛɛ okite miba. Kɛ wɔtee kranaa, wɔsɛitsɛ baatsu ni abatsɛ Oshipi kɛba. Oshipi biɛ kɛ biɛ ni oba, okɛɛ miba, lɛɛlɛŋ nɔ kɛkɛ eba. Wɔkɛ Oshipi feɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ wɔkpee mli. Ewoɔ wɔnaa ŋgbɔnɔ. Onukpa jio, gbekɛ jio, mibaatsɛ Oshipi akɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ nɔ. Ehere lɛ nɔ. Eshiii wɔ yɛ nɔ ko nɔ ko nɔ ko mli. Hewɔ bianɛ, Nii Oshipi eshi wɔ. Eshi wɔ. Eshi wɔ ni etee nɛɛ, wɔmiikpa gbɛ akɛ shi egboko. Shi ni etee, etee ajɔ ehe, Nyɔŋmɔ kɛɛ ebajɔ ehe, ni wɔyɛ hiɛnɔkamɔ kɛ hemɔkɛyeli hu akɛ shi wɔsɛɛ, wɔsɛɛ, Oshipi babanina wɔ, ni ebafata ekomefeemɔ kpee bii ahe, koni wɔya wɔhiɛ. Kuku kɛkɛ ni mawie nɛ. Oh, adɔfonom. Nea yɛmpɛ sɛ yɛbɛte na nnɛ de yɛte wɔ yɛn hwenem ne yɛn ano ne yɛn asom yi. Dɛn na ɛyɛ sɛ asɛm a meba bɛka yi, ɛwɔ sɛ mɛka? Nka ɛnsɛ sɛ mɛka, nso etwa sɛ ɛyɛ dɛn? Mɛka. Dua kɛse bi abu a ɛnsɛ sɛ ebu, mframa bɛn na ɛbɔe a dua yi buiɛ? Anuanom, yɛwɔ papa kɛse bi a yɛne no dɔm kuo baako a yɛto din Ekomefeemɔ Kuo. Dua kɛse bi si yɛn kuo yi mu a yɛtena ase gye mframa abere ne abere biara. Asɛm a meka, mese dua yi wote ase a, ɛnyɛ wo sɛ sɔre mpo, ɛyɛ papa nwi ase. Ɛyɛ papa chaplain. Yɛnnim mframa a ɛbɔe, yɛnnim baabi a mframa no hyɛɛ ase fiiɛ, a yɛnnim sɛnea ɛbɔɔ fa yɛatumi atutu dua kɛse ase. Ama anwea kɛse bi anaasɛ anwea bebree bi agu yɛn kuofo anim a yɛtwa yɛn ani a yɛnhu baabi a yɛde yɛn ani bɛhwɛ. Sɛ nti mete ase sɛ meredi awerɛhow anaasɛ meresu osu a ɛnsɛ sɛ mesu a, ɛyɛ asɛm kɛse bi na ato me. Papa yi, meba kuo mpo na sɛ mehu sɛ ɔte n'abɔn mu na sɛ ɔse meba, wodi kan, mese da, medi kan. Nti ɛyɛ a na ɛyɛ me anigye mpo sɛ abere ne abere nyinaa mehu no a, otumi bisa me sɛ medi kan a na magye so sɛ aane. Da koro bi metwam akɔ a, meto m'ani hwɛ baabi a me papa yi tena a, minhu papa yi. Minhu obiara sɛ ɔbɛka akyerɛ me sɛ, anaasɛ ɔbɛbisa me sɛ, me ba, woredi kan akɔ a. Nti mede m'ano dinn na ɛbɛtwaa mu duu baabi a yɛyɛ yɛn kuo yi. Mekoduu hɔ a, papa yi nso nni hɔ. Na mese, ah, ebia na me papa yi, wasɔre sɛ ɔfa baabi anaasɛ ɔkɔ baabi aba. Kwansi, na mete ara sɛ obi reto, mete mewo mewo, sisie me fie. Mete mewo mewo, sisie me fie. Megu me fie deɛ, osu mpa wɔ do. Mete mewo mewo, magu me. Ah. Asɛm bɛn na esi, Papa Chaplain? Hefa na wofaeɛ na woankra me. Deɛ mepɛ sɛ mɛte na mate, Agya. Wogyaa me sɛn ni? Sɛ ayɛ me fɛ ne sɛ yɛkɔ baabi a, asɛm mpo a wonye me sɛm mpo, ɛma m'ani gye. Na ɛnnɛ deɛ ɛba ne sɛn ni? Na ɛnnɛ deɛ ɛba ne sɛn ni o, Agya? Nea mepɛ sɛ mɛte na mate, nea mepɛ sɛ ɛbɛsi nso na asi, Agya. Sɛ wonkɔ akyiri a, anka mesrɛ wo sɛ san bra, wai? Sɛ wonkɔ akyiri a, Papa, mesrɛ wo sɛ san bra o. Na ɛkɔ wei deɛ, woakɔ ma ayɛ me ya. Sɛ wonim sɛ baabi pa so na worekɔ nso deɛ, Papa e, ɛnneɛ m'asɛm a mɛka ne sɛ, Agya a ɔbɔɔ soro ne asase ankasa, ɔmma wo baabi pa ntena. Me deɛ menni hwee ka o, na menni hwee nso sɛ mɛka. Sɛ worekɔ yi, Papa e, me deɛ mennim baabi a worekɔ o. Baabi a wode yɛn teaa sɛ yɛntena yi, Papa, yɛto yɛn ani a yɛnhu. W'akonnwa no nso adada mpan. Hwan na ɔbɛtena so? Papa, mesrɛ, hwan na ɛbɛtena so? Sɛ wonkɔe de a, ɛnneɛ san bɛtena w'akonnwa so. Sɛ wokɔ nso so a, ɛnneɛ mɛka ne sɛ, woagya Kwashiemanfoɔ awerɛho. Wo diberɛ a wokita wɔ mpanyimfoɔ anim wɔ ahemfie hɔ, hwan na ɔbɛkita ama wo? Ekue yi, yɛrebɔ mpaeɛ, hwan na ɛbɛbɔ? Nti mesrɛ, sɛ woagya gya pa anaasɛ woagya yɛn akyi kɔ de a, mese Agya Onyankopɔn ankasa sɛ ɔmma wo baabi pa ntena. Ama da bi yɛhu yɛn anim ne nnim a, yɛatumi aka sɛ, nea ɔbɔɔ yɛn no, wasan afrɛ yɛn sɛ yɛmmɛhome. Nti sɛ woadi kan de a, ɛnde Agya, home, home, home wɔ Agya no koko mu. Menni hwee ka o, menni hwee ka. Sɛ meto m'ani wɔ baabi a wotena a, na ato me osu ne awerɛho. Na ato me osu ne awerɛho. Agya, nante yie. Ekwan nso so brɛbrɛoo. Ekwan nso so brɛbrɛoo. Niimɛi kɛ naamɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Yɛ ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ, wɔhiɛ edɔ, ni wɔhiŋmɛi etsu. Midamɔ ekomefeemɔ kpee bii anaa, ni miwie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Wɔtsui he ŋshã wɔ, kɛbote wɔmli. Wɔyitso ŋgba wɔ, nɔ ko enyɔ wɔhiŋmɛi mli. Yɛ biɛ ni wɔdamɔ, yɛ ekomefeemɔ bii anaa ni midamɔ nɛɛ, wɔpapa kɛ wɔtsɛ ni ji Mr. Dickson. Ni lɛ ji Kwashieman Oshipi, Nii Kotoku ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Ehe sane fioo wɔtaoɔ ni wɔgba nɛɛ, wɔkɛ Nii Kotoku yɔɔ ekomefeemɔ kpee nɛɛ mli. Lɛ ji wɔtsɛ ni wɔkɛ lɛ je kpee nɛɛ shishi kɛ onukpai ekomɛi, minyɛŋ matsɛ mɔ fɛɛ mɔ gbɛi, shi ayɛ mɛi ni je kpee lɛ shishi. Nii Kotoku sane fioo ni mitaoɔ, aloo kpee lɛ taoɔ ni wɔkɛŋmɛ bɔgwa mli. Be ni afee eyarafeemɔ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ana he ni Nii Kotoku jɛ kɛ he ni ebashɛ, ni ji ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ. Nii Oshipi ni ji Mr. Dickson, eji tsɛ ko ni yɛ eheshibaa, ni ebuɔ mɔ wiemɔ toi, ni ewoɔ mɔ ŋaa. Wɔkɛ lɛ ni yɔɔ kpee lɛ mli, wɔkɛ lɛ je shishi. Be fioo ko lɛ, Kɔɔyɔɔ yashwie Nii Oshipi nɔ. Etee baatsemɔ eba. Ni ekomefeemɔ kpee nɛɛ ni wɔhiɛ mli nɛɛ, Nii Oshipi ji wɔ chaplain, lɛ ji mɔ ni damɔ shi ni esɔleɔ yɛ kpee lɛ mli. Wɔkpee shishijee kɛ naagbee, he fɛɛ he ni wɔbaaya, lɛ ji mɔ ni edamɔ shi ni ekɛ wɔ boteɔ sɔlemɔ mli. Kɛ ekɛ wɔ bote sɔlemɔ mli, wɔna akɛ lɛɛlɛŋ akɛ bo ebote sɔlemɔ mli. Eshara tso, eshara tɛ yɛ ŋmɛnɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔ chaplain eshi wɔ. Mɛni wɔbaafee? Shi wɔkɛ dɔlɛ kɛ yaafo kɛ miishalɛ fo wɔtsɛ nɛɛ. Ejaakɛ nii ni wɔkpaa gbɛ, no ji nii ni ebanina ekomefeemɔ kpeebii nɛɛ. Maŋbii, niimɛi, naamɛi, majiatsɛmɛi, kɛ maŋbii fɛɛ ni eba. Wɔmiikpa fai akɛ, Nii Oshipi yara nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ana ewɔ tsui koni wɔfee yara yɛ gbɛ kpakpa nɔ ni wɔwo ehiɛ nyam. Nii Oshipi ji tsɛ ko ni eyɔɔ ekomefeemɔ kpee mli. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaakɛɛ lɛ, ekɛɛ yoo. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaakɛɛ lɛ, ehe ewo mli. Ejaakɛ lɛ kɛ jeee suɔmɔ ni abaatsu aha lɛ, aloo shika ji nii ni etaoɔ. Shi eyɛ kpee lɛ mli suɔmɔ akɛ kɛ afee nɔ ko ni mɛi babua shi. Hewɔ lɛ daa nɛɛ, ewiemɔ pɛ ji ekomefeemɔ ni wɔkɛyɔɔ kpee nɛɛ mli. Shi edɔ wɔ ni ebote wɔtsuiji amli akɛ wɔkɛ lɛ ŋmɛnɛ gbɛ agbo eba wɔteŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, kusum fɛɛ kusum ni afeɔ yɛ ekomefeemɔ kpee mli lɛ, Nii Oshipi yarafeemɔ mli lɛ, aloo chaplain yarafeemɔ mli lɛ, akɛ gbɛjianɔtoo ekomefeemɔ onukpai baadamɔ shi ni afee fɛɛ aha lɛ. Wɔkɛɛ akɛ eshi koni wɔtsu nakai gbɛjianɔtoo aha lɛ yɛ bei amli ni eta shi wɔtsu wɔha lɛ. Shi kpee lɛ gbɛjianɔtoo yɛ mli. Ni wɔ onukpai lɛ ni wɔyɔɔ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ena ewɔ tsui akɛ wɔbaakwɛ maŋbii lɛ, ejaakɛ wɔsusumɔ ni wɔkɛtsɛ kpee lɛ, wɔbaakwɛ kpeebii lɛ dã abaatsɛ onukpa. Mɔ ko yabi akɛ mɛni hewɔ ni eta shi atsu aha lɛ, ni etsɔ esɛɛ dani atsu aha lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ kɛ ebe. Lɛ hu be ni Nyɔŋmɔ to lɛ ni ebaahe esuɔmɔ nɔ nɛ. Nii nɛɛ ko ni wɔbaakɛɛ ji, Nii Oshipi ji mɔ ko ni kɛ atee nɔ ko feemɔ, etaaa shi. Kɛ aje nii lɛ shishi ni ekɛje owo mli, ebaajo aahu kɛyashi be ni abaagbe naa. Nii Oshipi tsɛɛɛ ehe akɛ lɛ maŋ onukpa ji lɛ. No hewɔ kɛ atee he ko lɛ, esuɔ ehe. Eshɔ be kɛ atee he ko lɛ, Nii Oshipi ni kanyaa dani kpeebii kɛ amɛhe woɔ joo mli. Eshɔ be nibii pii ni wɔfeɔ, kɛ abaha wɔ wɔniyenii ni wɔbaaye lɛ, Nii Oshipi ji mɔ ni jɛɔ nɔ dani wɔyeɔ. Ni ŋmɛnɛ eshara tso he, eshara tɛ he lɛ, ekɛshi wɔ ni etee nɛɛ. Ni eyaa nɛɛ wɔleee he ni eyaata. Shi wɔle akɛ be ni emli jɔ hewɔ, wɔtsɛ ni ji ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ ni ji Ataa Naa Nyɔŋmɔ, Okpleje Nyɔŋmɔ, Alao ji lɛ, ebaaha lɛ he ko kpakpa ni ebaata. Ebii kɛ efatalɔ kɛ ewekumɛi fɛɛ, wɔdamɔ kpee nɛɛ mli ni wɔha nyɛ due, ni wɔha nyɛ kpo. Akɛ nii be ni nyɔ nɛ nyɛhiŋmɛi mli, ni yaafonu jɔlɛ nyɛhiɛ lɛ, wɔ ni ji ekomefeemɔ bii kpee lɛ, yaafonu jɔlɛ wɔhiɛ fe be ni ejɔlɛ nyɛwekumɛi ahiɛ. Ejaakɛ wɔle nii ni Oshipi ni ji Mister Dickson etsuɔ yɛ kpee lɛ mli. Ŋmɛnɛ ni eŋmɛ wɔ nɛɛ, namɔ ji mɔ ni yaadamɔ shi ni etsu nii ni Oshipi tsuɔ yɛ ekomefeemɔ kpee lɛ mli? Shi wɔle akɛ ni Ataa Naa Nyɔŋmɔ yɔɔ ŋwɛi nɛɛ, eeefã mɔ ko eha wɔ. Ni ebaadamɔ shi, ebaatsa wɔ chaplain nitsumɔ nɔ eha wɔ. Wiemɔ fioo ni mikɛbaamu naa ji, be ni wɔnyɛmi nuu kɛ wɔtsɛ eshi wɔ nɛɛ, Yehowa amɔ kpee lɛ mli koni kpee lɛ aya nɔ. Ejaakɛ kpee lɛ mli wɔkɛ lɛ yɔɔ, wɔ daa nɛɛ wɔbaaye wɔ chaplain hejaramɔ. Wɔbaaye hejaramɔ. Ejaakɛ wɔhiɛ kaaa nɔ ko nakai nɔ kwraa yɛ wɔtsɛ he. Wɔsɔɔ meeting ni wɔbakpe yɛ ni wɔtsɛ lɛ. Ni ekɛɛ oo, ena etsɛ lɛ fioo ni wɔwa afee. Lɛɛlɛŋ wɔfee kpee yɛ ni yɔɔ mli wɔbɔ lɛ. Shi wɔle akɛ gbele yitsoŋwalɛtsɛ nɛɛ, eba wɔtsɛ gbɛjianɔtoo gbɛ mli ni enɛ eba. Enɛ eba hu lɛ mɛni wɔfee? Wɔmɔmɔ wɔtsui amli. Ena afee ni wɔnyɛ wɔto lɛ fɛfɛo. Wɔmiikpa maŋbii fɛɛ fai. Amɛpia ni amɛwa ekomefeemɔ kpeebii nɛɛ, koni wɔnyɛ wɔto wɔtsɛ, ejaakɛ jeee mɔ ko ni eyɛ gidigidi efee. Lɛ kɛ owie kɛ yoo, yoo shipi ni yaa nɛɛ, kɛkɛ egba bo sane lɛ. Jeee ni bibioo shi lɛ daa nɛɛ yoo sane lɛ kɛ okɛɛ lɛ kɛwo ekanto mli. Wɔ kanto lɛ ni akɛ sane lɛ wo mli aahu lɛ, wɔle akɛ kanto lɛ baafee yɛ be ko mli koni wɔnu saji lɛ, eyaba lɛ nakai, ni ekɛshi wɔ, ni ekɛ wɔ yaa nɛɛ. Ni wɔwieɔ nɛɛ, wɔtsui amli kɛ wɔhe fɛɛ miisha wɔ. Ejaakɛ wɔhiɛ kaaa nɔ akɛ wɔtsɛ nɛɛ eshi wɔ, ni eshi wɔ trukaa. Yoo shipi, he ni oyaa nɛɛ, wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ wala aha bo. Ni oyaa nɛɛ, oya oshɛko moŋ, shi yaa shishi yɛ eshibaa mli. Eshibaa ni okɛyɔɔ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, kɛ nakai eshibaa nɔ aya. Be ni afee kɛ ata naa Nyɔŋmɔ, be shɛ ni etsɛ wɔ fɛɛ, koni kɛ wɔbanina bo lɛ, ona eko kpakpa oha wɔ ni wɔbata. Niimɛi kɛ naamɛi, wɔmiida nyɛ shi akɛ nyɛbo wɔ toi yɛ nɛkɛ ŋaawoo nɛɛ mli. Ni tamɔ bɔ ni wɔwie lɛ, oshipi aloo wɔ chaplain ji mɔ ko ni eyɛ miishɛɛ ojogbaŋŋ.